e stefano non molla non molla non molla barcolla ma non molla eccolo eccolo vediamo un po galleggiante sta fuori ma faccio la vede stefano niente guarda come persiste guarda come tira fenomenale questo raghetto è partito alla grande proprio è barcolla ma non molla lo vedo lo vedo guarda marcolla ma non molla l'attrezzatura giusta già no è questo lo capo allo tutto che stoppiamo se caricano una tie e che famo sul più bello stoppiamo no sia mai questa roba veridiera mica sa l'aventavo pescato con il mais è vero stefano con il mais grande vediamo se riusciamo a vedere niente sta molto sotto molto sotto molto sotto è ma l'ombra eccolo bello bellissimo grande stefano mamma mia di è uno spettacolo metto giù tanto questo ce l'ha sul labbro bello pare uno squaletto ti è bello sto faccio un po vede stefano bello andiamo e vai stefano eccolo qua vai ma grandi